Kumɛ Juba ca yom in kɛn wee kɛn kuany nɛ ya lar. Cäŋ kä 22 kä pay wä rɛw kä run ɛmɛ tanɛ thinɛ. Kɛn wä in kuanyä ca yo̱o̱kiɛn ni rialikä ya yo̱o̱kiɛn kam raar. Wä kɛn kuanyä diɛn. Ya diɛn jiɛ mä go̱o̱r kɛ bi mi̱th kɛ wä tɛkɛ buɔth Jubɛ tɛkɛ buɔth. Mä cɛ lɛ jɔɔy thil duɔ̱ɔ̱p mä mi̱th kɛn ciaŋ kä wa thiɔw yio̱w in dhɔr. In dhɔr wa thil yio̱w cɛ lɛ tëë mä go̱o̱r kɛ bi mi̱th thi̱n kɛ cap. Ci wee wanɛ election. Ya yo̱o̱ kam raar. Dee lɛ lo̱ ɛ electoral committee nɛy rin kua̱n kuany lɛ lɛ ri tädiɛn kɛ nɛy rin kua̱n kuany nyin kuany kua lɛ lɛl kɛ ŋu kua lɛ kɔndɛk kɛ kɛn. Dee lo̱ kɛn ɛn jɛn ɛ kulɛ wurɔ. Kua ŋa̱c ɣöö kuɛ ɣöö fail kuɛ cɛ ku fail mɔ bi ku gua̱a̱dɛ yɛ ɣöö gua̱a̱dɛ thimɛ go̱o̱r kɛ thi̱n cɛ te yio̱w jɔ bi mi̱th. Kɛ ɣöö yio̱w ri kuɛ ɣöö fail election yɛ ku fail. Ɛ mɛm ɛ yio̱w ri yi pɛn te rɔ̱diɛn kɛ bi mi̱th thi̱n bi riaŋ. Ɛ kɛn diaal ɛ mi̱eth diaal ya diɛn jiɛ mɛ bi mi̱th ɛ kɛ. Ɛnɛ ca dee lo̱o̱ nɛy tin ya election ca kuɛn te rɔ̱diɛn kɛ ɣöö ca jiɔni kɛ yio̱w tɔ̱n. Kɛ ɣöö ni ciaŋ wa yɛn dhɔr thilɛ yio̱w. Ɔ kä yɛn ɛn dhɔr mɛ thilɛ yio̱w banɛ kul wä election di ti di. Kä ŋuɔ̱n tin ti wee na election. Ci kumɛ Jubɛ riŋ ca yio̱w ca ŋun kɛn kä kɛn thiɔw yio̱w ni cia. Ca la̱a̱t tin lät kä kumɛ ca moc yio̱w ca denikiɛn ca moc yio̱w. Wa thiɔw yio̱w dhɔr. Ci jɔɔy ni mi wa tɛkɛ election mi wa wäkɛ thi̱n. Ci yio̱w diaal ci jɔɔy. Ci ji̱ electoral committee ci riaŋ ɛn jɛ ni kulɛ pɛthɛ. Kuɛ ŋä election nä pay wä rɛw kä cäŋ kä wäl cäŋ kä 22. Mi kuɛ la election thuɔ ɛn election dee kueŋ yi̱dä. Election cäŋ kä 22 kä wä na yi̱dä kɛn mɔ election. Te election mi dee la̱r kä wä ni kä. Ɛn ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ kɛn ɛmɛ ci bi wä thol. Wä kuɛ wä thol mi yɛ ku liŋ ruacdiɛn kä kuäär kɛn buan ya kuany di ba election lär te rɔ̱diɛn. Jiök na wä election lakin lat jɛ kɛn bi tɛɛt di ka ɛ luäŋ kɛ lätni kua kumɛ lɛ jiök wuni kä ti kɛr lɛl ti. Kamɛ ti kɛr thiaŋ di thiaŋ kɛ kɛ. Canɛ bi na kul wä election. Kɛn wä election ɛn ɛ wuɔr mä di̱i̱t. Ɛ ji̱ nuum ni ca nyin ni 11 nɛ gari mɔ ŋam wa kuany luaari mɔ jɛn ram nani kɛ ram mä dɔŋ. Kä ɛn kuany ba kuany ɛ puc ɛn kuany ɛ ŋa̱n te wä kuany kuany kɛ jɛ kɛ ŋam wa kuany. Thiec naar diɛn bä ɛ ŋa̱n ni te wä cuɔ̱ŋ luaari ɛn jɛn kuäär kɛ ram mä dɔŋ. Kä kɛn ɛ ŋa. Ɛ ji̱ nuum ni ɛ ram ba kuany ba jɛ ba ca dɛ bi no̱o̱ŋ kuäär bi nyun nyun ɛ wukit ɛ mɛn ɛ ji̱ nuum ni diaal nɔ ci ji̱ nuum ni wee ca dɛ bi nyɔ no̱o̱ŋ kuäär bi nyun nyun ɛ nyɔ. Ba dɛ no̱o̱ŋ kuäär ba ŋa̱c in kuäär mɛ ɛ bikɔ bä luäŋ. Bikɔ bä lät kä ci bi bä nään na kɔ jɛn li̱th na. Te nuɔ̱ɔ̱ri li̱th kä kɛn nɛn kɛn ja̱a̱ŋ mi te li̱th ci te thurɛ gat mi ci kul nɛn in ca bäri wi̱cdɛ. Ca bäri wi̱cdɛ ɛ ɣɔw yɛ malɛ bi li̱w. Kän diaal ɣän kumɛ mä yɛ dak ni nhial mäni pinyɛ bɛ wä la lɔaar. Ca ŋɛr ca bäri wi̱cdɛ ca man kɛn gua̱n ca kä nään kɛn da̱rɛw. Kä rol ca ni thɔŋ i̱ gat ca yɛ bäri wi̱cdɛ bä yɛ yu kän kuɛ. Gat mä ti nɛn rol kɛ ti nɛn ni nan dhiec bä raar. Ɛn jɛn dhɔr nɔ cɛ dak ni bi li̱w cɛ la̱a̱n luaar. Ɛn dhɔr cɛ dee da̱k ɛ di yäŋ ni mi ta̱th kɛ yäŋ ni mi la̱r kɛ. Kä ɛn yio̱w ɛn kɛ ni ko̱o̱k kɛ ko̱o̱n ɛn nɛy ti mi̱th ɛn te di mɛ. Ɛn nɛy ti kua naalɛ ka̱p. Kɛnɛ nuɛr wewni ko̱o̱k ti kua kɛ yio̱w ɛlɔ̱ŋ kɛ nuɛr wewni ko̱o̱k kua yi mɔ yio̱w wiaa nyieenyɛ dee mɔni kun. Min kua nhɔk jɛ nɔ yio̱w ca kä pey yio̱w. Nɛy ti kɔŋ nɛy ti kualɛ ko̱o̱k ti ka̱p kɛ na ɛn kɛ nɛy ti mi̱th ɛ nuɛr wewni. Kɛnɛ nɛy tin kualɛ ko̱o̱k ti kualɛ jiök ka̱p ɛ ŋa̱ni guɛc ɛna ɛ ŋa̱ni ti ruac ɛnɛ wiaa käp bia ŋu käp la̱tdɛ bum ɣöö bia ŋu käp. Ɛn kɛnɛ nɛy ti muɔc yio̱w tɔ. Kɛn ɣöö ba yɛ kɔw mäc ba wä näk nuɔ̱ɔ̱ri ci thuɔ̱k. Ɛn kɛn yio̱w dhɔaar wä kɛn gua̱thni tɔ. Thop kɛ kɛn nɛy tin ka̱p kɛ na ba yɛn ɛna. Thop kɛ kɛn nuɔ̱ɔ̱r wewni ba wä jiök wiaa na̱a̱rdun. Ba mäc yio̱w kɔ. Ɛn yio̱w dhɔaar ɛn kɛn gua̱a̱th wä thi̱n nɔ. Thimɛ lɛ rɔɔdɛ ɛn kɛn tɔ. Ɛ gaŋ kɛ kumɛ thi̱n. Ci ja̱a̱ŋ cu rɔal gari kä kumɛ mɛ tɛɛ kɔmɛ lɔ harɛ kä gɔydɛ cakɔ yɛ jek. Ɛ gɔydɛ dee kulɛ jiɛ di kɛn kä kɛn ya kɛ naŋ. Kua kɛ moc yio̱w, ya kɛ moc yio̱w, ɛmɛ bikɛ cuɔ̱ŋ kɔɔriɛn, bikɛ cuɔ̱ŋ kɔɔr kumɛdiɛn. Kɛ ɣöö jɛn ya kɛ brainwash nɔ. Kukɛ kua kɛ moc yio̱w, ya kɛ moc yio̱w. Ɛn duɔ̱ɔ̱r ɛn duŋ ciëndiɛn. Ŋa̱ckɛ jɛ ɛ thik kua bi wä thi̱n. Kua lo̱ pɛl ni nɛy tin gak kɛ kumɛ thi̱n kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ kuɛ te mä jiäk ɛ wa wä jiön ɛ wurɛ mä ci gaŋ ɛn nɛ ɛ tëkdun ɛ. Ɛn kuäär mɛ ɛn jɛn tëkdan. Mi wanɛ jɛ pal wä kä banɛ weni. Ɛn mundu mɛ ba jɛ bɛ joc thi̱n ɛn dhɔr mɛ bi päl bi weni. Wa wä la̱r nɛ kɛ riet rɔ. Kua kɛ moc yio̱w, ya kɛ moc yio̱w, yikɛ ruac thi̱n. Lakin Nuɛr wee go̱r yio̱w, nyuɔ̱thkɛ yio̱w, ba jiö wër. Arbiya mɔ ba kam ji̱. Ɛ mucɛ mɔ kua̱r tɔ nɛnɛ tɔ kɛ nyin ɔ nyin ɛ, bi nyin ka̱ny ni raar riŋ guɔnɛ diɛrɛ. Ma ko̱r wa wä tɛɛrɛ Nuɛr wee ni nɔ. Ɛ kɛ mɛr kɛ diɛn kɛ jɛn election diɛn nɔ. Kuɛ ni kɛ pɛ, bɛ pedi. Yio̱w ri ŋa̱rä kɛn kɛ. Kɛ pɛl mi lɛl mi̱th kɛ ko ba yio̱w däär rɔ diɛn ba wee tɛk election mi lɛr kɛ. Wä mi̱th ni kɛn. Guɛy ni kɛ, guɛy ni kɛ election yɛn. Wanɛ lä ni nyin kɔn mi tɛ capdan mi länɛ. Wanɛ thi̱n, yu ja banɛ dhɔɔŋ. Nɛy tɔ yik muɔ̱ɔ̱ŋ, mi lär kɛ kɛn ɔ. Ŋa̱ckɛ jɛ kɛn, ŋa̱ckɛ mi la̱t kɛ kɛn ɛ kɔn nɛy tin ti guic kɛ, ti guic ni jɛ, cɛ rɔ luaar. Lakin kɛn luɔrkɛ ciɛ mi la̱t kɛ kɛn, luɔrkɛ yɛ kɛn. Ku ŋa̱ckɛ jɛ, ŋa̱ckɛ jɛ ni la̱t kɛ kɛn, mi la̱t kɛ ɛn tɔ̱tɔ̱ diaal ɔ ŋu, ŋa̱ckɛ kɛ kɛn. Lakin ɛ kɔn nɛy ti diaal ti yɛn ɛ duɔ̱ɔ̱r, canɛ naŋ serious. Canɛ guic ɛ ŋu ni ti la̱t kɛ nɛy tin ti. Kɛ kɛn ɛ dee na yio̱ŋ, ɛn ɛ yio̱ŋ kɛn ɛ gui̱c ɛnɔ. Ɛn ɛ yio̱ŋ kɛn ɛ gui̱c ɛnɔ. Ɛn ɛ cor piny ni gui̱c ɛnɔ. Ɛ ba na ba cor piny ni gui̱c ɛnɔ. Ɛn kɛn ɛ diaal wuur kɛ wan kɛ yiëë duɔ̱ɔ̱r. Ɛn kɛn tɔ. Go̱n ɔ banɛ gui̱c banɛ nyin an lɛp wet ɛnɛ banɛ gui̱c. Can ɔ ca kɔn bi wään. Can ca kɔn bi jɔɔŋ.